Bonswar e byenveni dan progranm News Extra. Dan sa enn progranm, nou konmans avek Labank Santral ki ti fer en legzersis pour evalye nivo servis kot bann labank akoz konsern ki piblik ti annan lo kalite servis ki zot ti pe gannyen. Sa legzersis ti ganny fer anliny avek manda Labank Santral konsernan proteksyon konsomater. Mystery shopping i en legzersis kot nivo en servis ouswa kalite en prodwi i pe ganny ofer, i ganny teste. I ganny servi par bokou Labank Santral ek lezot lotorite atraver lemonn pour evalye sa bann enstitisyon ki zot sipervize pe fonksyonn dan en fason ki anliny avek bann kad legal ki zot devret pe swiv. Lenspeksyon i enn bann metod ki Labank Santral i servi osi, ok? Me selman mystery shopping i ed bann staff Labank Santral konpran kalite servis kliyan pe gannyen first hand. Ok, zot ganny sans eksperyans sa servis ki bann labank pe ofer. Pa premye fwa ki Labank Santral pe fer sa legzersis, selman premye fwa ki nou pe pibliy rezilta sa legzersis ki nou'n fer. Akoz Labank Santral in pran sa manda proteksyon konsomater, avek sa manda i annan sa demann pour nou i annan latransparans lo rezilta ki nou gannyen, akoz sa bann keksoz i afekte kliyan direkteman. Sa legzersis mystery shopping, nou aim ti pour evalye nivo servis ki konsomater pe gannyen avek bann labank komersyal e osi the Seychelles Credit Union as well. Ok? Bann topik ki nou'n investigate se nivo knowledge of staff dan prodwi personal loan. Ok? Nou'n swazir personal loan akoz i en prodwi ki nou war en ta dimoun i konplent lo la. Ok? E ou pou war osi, Labank Devlopman i pa form par dan legzersis akoz son ki mannyer i operate, i operate lo en baz komersyal. Ok? So nou'n zis evalye bann labank e Seychelles Credit Union ki ofer personal loan. Ok? So nou get osi checklist si sa bann staff, letan mon vin kot zot, mon pe demann zot lenformasyon ki mon bezwen pour personal loan. Eski zot annan en checklist, en lalis keksoz ki mon bezwen anmenn kot zot pour zot kapab fer mwan apply pour en loan, ok? Apre, an zeneral, nou get nivo satisfaksyon konsomater. Letan nou pe dir nivo an zeneral, i enkli lenteraksyon ki mon gannyen ek sa staff, eski in koz ek mwan byen, eski in entrodwir son lekor, eski in donn mwan tou sa lenformasyon ki mon bezwen, ouswa i annan leka ki'n fer mwan ale vini. So, nou'n get sa an global. Nou lobzektif sa legzersis se pour gete si kredibilite bann lenformasyon ki pe ganny pase avek kliyan, si i accurate. Nou'n fer li fizikman, so nou staff in antre dan en labank pour interact ek staff e osi nou'n fer li par telefonn. E nou'n evalye osi si lenformasyon ki'n gannyen dan sa de medium i konsistan osi. Nou'n get nivo latransparans lo lenformasyon ki pe ganny donnen kliyan, e sa i enkli kou avek fre osi. Ok. Apre osi, parey mon'n dir, nou'n get an zeneral nivo customer service ki bann labank pe donn bann kliyan. Sa legzersis i anliny ek nou manda proteksyon konsomater ki nou annan anba Lalwa Proteksyon Konsomater an se ki konsern servis finansyel ki ti ganny pase an 2022. Sa legzersis ti ganny fer par staff Labank Santral, in kouver tou labank komersyal e the Seychelles Credit Union as well. Dan lenteraksyon ki nou'n fer lo telefonn, apre osi fizikman, kot nou'n antre dan brans sa labank. E i enportan pour nou note ki sa rezilta ki nou pe prezante ozordi i zis leksperyans sa bann staff. So, i kapab annan assumptions out there, me selman sa legzersis i zis focus lo leksperyans nou bann staff. I enportan ki letan ou pe evalye tou labank, nou evalye zot lo en nivo legal. Nou'n evalye zot lo en dat ant le 15 Avril e le 21 Me, sa pour physical. E nou'n sey nou mye pour nou al kot sa labank ant 9 er e midi. Me selman i annan serten ka ki nou pa'n ganny sa servis, ouswa nou'n esper en ta letan ki nou bezwen retournen apre midi. Ok? Parey lo telefonn, nou fer sa legzersis ant le 19 Avril e le 22 Me. Nou'n sey nou mye pour call zot ant 8 er edmi bomaten a midi. Me selman i annan leka ki si zot in pa'n pran telefonn, nou bezwen call zot apre midi. En pti gin finding sa legzersis, nou pou pas lo kantite letan, premyerman, nou'n espere, en kliyan in espere pour nou kapab vwar en customer service staff. En pli gran dele letan ki en kliyan in espere i 108 minit. So, an mwayenn, i 17 pour tou labank, letan ou azout tou sa letan ki nou'n espere pour tou labank ansanm, an mwayenn i 17. E ou pou war ki preske tou lezot labank i anba sa mwayen, 17 minit. Length of time taken to be assisted, savedir letan, dele letan ki mon'n fer fas avek en customer service facing staff, mon'n interakte ek li e mon'n fini ek li. So, ou pou war la, son mwayenn i 10 minit. I annan labank plis letan ki'n pran i 20 minit. I annan ki pa la o son mwayenn, i annan 17 minit, 11 minit, e larestan labank i pa anba sa mwayenn. Nou gete si sa bann staff in entrodwir son lekor. Akoz i enportan letan en kliyan i vin kot ou, ou entrodwir ou lekor. Akoz i ed mwan apre pour mwan follow up ek mon lenformasyon ki mon bezwen ek ou. So, ou pou war la dan en physical setting, pou war ki sa bann staff pa'n entrodwir zot lekor. Selman, i annan lenstans ki zot annan badge lo zot, ouswa i annan en pti plate lo latab ek zot non lo la. Ok? Selman still pour zot fizikman dir zot non, 100% staff pa'n dir. Eski sa bann staff in donn tou lenformasyon relevan sa bann mystery shoppers ki'n vin kot zot? So, i 50% wi e 50% non. Nou'n demande, nou'n gete si sa bann staff pe donn kliyan lenformasyon kredib, i 75% wi, e dan ka 25% non. So, nou'n rate zot, an zeneral, nou'n donn zot en customer service rating pour dan en setting fizik. Mwayenn i 5.6, e de labank in tonm anba sa mwayenn, zot rating i 2. Ok. Zis pour note, letan ou ganny en rating 1, rating i ba, ek 10 i pli o. Nou'n gete lakantite fwa telefonn in sonnen avan ki en staff in pran. Ok. So, ou pou war la, pli kantite fwa ki en telefonn in sonnen i set fwa. Ok. Son mwayenn i 2, laplipar labank zot rating i telefonn in sonn de ou en fwa. Ok, so zis enn ki'n set fwa. Kantite letan ki sa kliyan in ganny asiste lo telefonn osi, nou'n evalye. En labank in 20 minit, son mwayenn i 7, e ou pou war laplipar lezot labank i pa anba sa mwayenn. Lenteraksyon ek staff lo telefonn. So, parey dan en setting fizik, nou'n gete si staff in entrodwir son lekor lo telefonn. So, 71% pa'n entrodwir zot lekor e 29% in entrodwir zot lekor. Ok. Nou'n gete si sa bann staff pe donn lenformasyon kredib dan lenteraksyon ki zot annan ek kliyan. So, 29% i wi e 71% i non. So, ou war la en pti pe konparezon ek physical setting i reverse, si ou pe gete. Kredibilite lenformasyon, 57% pa'n donn lenformasyon ki kredib e 43% in donn lenformasyon ki kredib. Zot rating an se ki konsern lenteraksyon lo telefonn, ou pou war la, son mwayenn i 5.7, e ena en labank ki'n ganny en skor 10, ki swiv par de ki'n ganny en skor 7, apre larestan i pa anba mwayenn. Letan nou azout zot overall score lo setting fizik avek lo telefonn, ou pou ganny en mwayenn 5.3. I annan en labank ki'n ganny 9, lot in ganny 7, swivan par trwa ki'n ganny 5.5, apre larestan i anba sa mwayenn. Zis pour note, i annan, dan sa lenformasyon ki nou pe prezante, i mank en labank. Sa i akoz nou'n call li 15 fwa, i pa'n reponn. An vi sa, nou'n asize, nou'n evalye sak labank. E sak labank in ganny prezante ek zot defayans avek en aksyon ki zot devret pe met an plas. Selman sa ki nou pe prezante la i an zeneral. Ok? So, premye rekomandasyon i nou'n war ki annan en lezitasyon bann staff labank pour donn zot non. So, nou'n advise bann labank pour petet train zot staff dan customer service. Selman osi nou'n advise zot petet annan enteraksyon ek zot bann frontline staff pour gete petet ki defi zot osi zot pe fer fas avek, ki i annan sa lezitasyon pour donn zot non as well. Nou'n remarke ki i annan staff labank i pa ekipe ek lenformasyon pour li ed kliyan. So, nou'n demann labank pour revwar zot prosedir enternelman e pour vin avek enn ki kapab ekip zot staff pour pli ekipe, pli annan sa knowledge pour donn kliyan lenformasyon. I annan lenstans ki staff i annan labank ki pa pe donn lenformasyon as well lo telefonn, zot dir ou vin fizikman kot labank. So, nou'n advise zot osi, akoz nou konnen si nou annan en gran problenm pour al debout dan laliny osi. So, sa i ava ankouraz zot pour mwens kliyan vin fizikman kot labank e zot kapab donn nou lenformasyon lo telefonn. Ok. I annan lenstans kot i annan lenteraksyon ki'n ganny fer avek staff e zot in dir ki i annan lenformasyon ki zot bezwen rode pour then revert avek kliyan. Me selman i annan lenstans ki zot pa'n zanmen call back kliyan. So again, nou dir zot, zot bezwen annan en sistenm ki allow zot staff pour zot follow up ek bann queries ki konsonmater i met devan zot. I annan lenteraksyon ki nou'n war, ou war sa staff pe taye pour donn lenformasyon. I annan lenstans ki ou mank lenformasyon e kliyan pa konpran. Ok. So, nou'n dir zot balanse. Ok. So, bezwen balanse ant fer sir ki sa kliyan i ganny lenformasyon byen, me osi ki ou pa pe tarde ek en kliyan ki ou annan lezot kliyan ki pe espere. Ok. I annan lenstans ki, parey mon'n dir, telefonn pa'n zanmen ganny pran. Ok. So, nou'n dir zot ki zot bezwen annan en dimoun ki dedicated pour pran telefonn. Ok, e ki kapab transfer to en departman. Selman at least zot annan en dimoun ki kapab pran mesaz si zot departman i busy. Selman zot konnen ki ou pe pran telefonn kliyan, ou pa pe zis pa reponn. Ok. I annan letan ki kliyan i bezwen esper en ta letan pour war en customer service facing staff. Ok. So, nou dir zot get zot prosedir ankor enternel, lo lafason ki zot kapab cut down kantite letan ki kliyan i espere pour war en customer service facing staff. Ok. I annan lenstans osi ki letan ou call labank, ouswa letan ou al kot zot, zot dir ou sa staff ki konn sa lenformasyon i pa la, i pa available. Ok. So, nou'n dir zot, zot bezwen annan en business continuity plan. So, si annan en staff i absan, ou konnen annan en lot ki kapab step in, ki zot servis i kontinyen, i pa depan lo sa staff ki either i lo annual leave ouswa i kapab malad. Ok. So, sa Mystery Shopping Report pe ganny pibliye lo website Labank Santral. I annan zot defayans spesifik ki'n ganny met devan zot ek zot aksyon. Me osi i annan meeting ki nou annan ek zot, nou'n agree lo en dele letan ki zot devret pe adres sa bann defayans. Ok, so i kapab annan keksoz ki straightforward, parey entrodwir ou lekor, ou kapab fer immediately. Me selman i annan keksoz ki zot bezwen al review zot bann prosedir enternelman, ki pou pran petet 2 ou 3 mwan. Me selman nou pe monitor zot tou le mwan. Tou le mwan zot sipoze pe anvoy nou en update lo zot progre. E osi, staff osi kapab teste zot lo senp keksoz. So nou kapab pick up, so vin dir nou koumsa ou'n implement, ou fini advise ou bann staff ki ou pe entrodwir zot lekor letan nou call ou. Labank Santral pe fer en pti call pour gete si vre sa in arive. Ler nou pe get sa overall customer service rating la, Labank Santral i satisfe? Pour le moman, napa okenn benchmark ki'n ganny met ater pour marse. Me selman sa osi en legzersis ki kapab ed nou met an plas en benchmark pour sa bann labank pour zot swiv. Selman, Overall, mon kapab dir ki nou pa satisfe. Si piblik pa satisfe, Central Bank pa satisfe. So, i annan ankor louvraz pour fer, bonpe louvraz pour fer pour nou travay ek bann labank. Nou anvi ki labank, sa sekter, i donn pli o servis ek konsomater. Ou in dir pour dir zot prop staff ki'n fer sa legzersis. Prezan, ki mannyer zot pou verifye si piblik prezan i ape konmans ganny en pli bon servis, apre ki zot in fer sa legzersis, zot in koz ek sa bann labank? I annan swivi ki nou pe fer ek sa bann labank, me osi i annan legzersis menm parey ki nou pou fer. OK? So, parey mon'n dir, sa bann labank pe anvoy zot update tou le mwan pour progre ki zot in fer. Bann keksoz senp nou pou tyeke, parey mon'n dir, si staff pa entrodwir son lekor, nou pou tyeke on the spot. Me selman pour bann pli gro keksoz, parey si zot bezwen review zot internal policy ki enpakte mannyer zot staff i delivre servis ek kliyan, sa pou annan bann legzersis pli gro, en lot mystery shopping ki pou swiv sa enn, pour gete si vre zot pe enplimant sa bann keksoz. Zot in mansyonnen ki personal loans i enn bann konplent pli common. Zis remind nou ki mannyer zot anmas sa bann konplent. OK. So, konplent i vin kot Labank Santral dan diferan fason. I annan nou email konplent, i annan nou hotline osi. Apre, i annan dimoun ki walk in kot nou, ki vin met konplent devan. E sa bann labank osi, zot annan en bwat, si mon pa tronpe, ki kliyan i kapab met zot bann konplent. Eski sa bann labank, zot anvoy sa bann konplent kot Labank Santral? Wi, anefe, si ou al lo website Labank Santral, tou le 6 mwan i annan returns. So, labank i bezwen submit en return. Letan mon pe dir en return, zot bezwen submit statistik lo zot konplent. OK? So, ki Labank Santral i compile e nou pibliye lo nou website osi. E sa i enkli bann konplent ki Labank Santral i resevwar osi. OK? Selman toultan nou ensiste, ler ou annan en konplent, ou premye level konplent i kot ou labank. Prezan si ou pa satisfe ek rezilta ki ou gannyen, then ou vin kot Labank Santral. Mesaz ki Labank Santral i le pase par pibliy sa legzersis, se ki nou serye avek bann lenstitisyon ki anba nou parasol pour zot donn sa pli bon servis kliyan. So, sa i en premye letap, sanmenm sa ki nou'n vin piblik, nou dir, la la rezilta ki kolabor bann fristrasyon ki kliyan i fer fas avek zot bann lenstitisyon. Nou pou swiv zot, baze lo sa bann rekomandasyon ki nou'n met devan zot. Si zot amelyore, i pli bon pour lekonomi, pli bon pour zot kliyan, me si zot pa amelyore, nou al en lot letap, akoz nou annan bann diferan letap dan lalwa ki Labank Santral i kapab servi si bann lenstitisyon pa amelyor zot servis. E en lot keksoz, petet mesaz lo nou kote ki'n sorti ladan. Ler bann lenstitisyon finansyel pa donn lenformasyon, i pa ed kliyan pour li konn pli meyer opsyon pour li. So, ler ou donn dimoun lenformasyon, kanmenm ou pa en kliyan, me i ed ou konman sa kliyan pour dir, eski sa lenstitisyon ki mon avek ozordi pe donn mwan en pli bon servis, oubyen pe donn mwan en pli bon prodwi. Me ler ou donn mwan sa lenformasyon, mon kapab fer analiz e fer en swa. So sa, nou le kree sa vibrasyon dan sistenm finansyel ki dimoun i konnen i kapab bouze ler i war en keksoz i pli meyer. E mon osi ankouraz bann lenstitisyon finansye pour dir atraver sa rapor, konman en kominote, nou bezwen koz ek kanmarad, dir, be ozordi sa lenformasyon pe vin piblik, sa enn ki pe donn en pli bon servis, i devret fer en pe tapaz ek son koleg ki pa pe donn en pli bon servis pour dir, gete, ou pe fer nou lendistri tonbe. So nou bezwen leve. So i annan en kantite reperkisyon ki vini atraver sa lenformasyon. E nou, nou le war en lanvironnman pli meyer, e nou pou fer sir ki kliyan i ganny satisfaksyon. Me selman lozikman, sa enn i pe donn pli bon servis, i riske ganny plis kliyan ki larestan. Wi, be sa i retonbe ki li i gannyen. So, be sa i demontre marse lib lo biznes. Departman Teknolozi Kominikasyon ek Lenformasyon, DICT, in lans sis nouvo servis nimerik dan gouvernman ki pou fasilit tranzaksyon ki piblik i fer. Atraver sa bann laplikasyon, DICT pe swete anmenn plis lefikasite e inovasyon dan servis gouvernman. DICT is making your wallet much, much lighter now. So we are two cards down. We have the virtual ID. You no longer have to walk out with your physical NIN card. You have your driving license. You no longer have to walk with it. So we are making it much lighter now. So what else is new, right? Every transaction we make with government authorities, there are always those necessary documents that are given to us. Like we go to immigration or registrar to get that one document, and those that live in Takamaka has to take a bus just for one document. So how can DICT help you with that? This means we must go to these offices to get these documents, which also means we must form long queues for that one specific document. Well, soon you will no longer have to do this anymore. eDoc Wallet will be a new feature on the CID app that will allow you to access your government-issued documents anywhere and anytime. So how does this work? Let's say you have requested for your birth certificate and have made the required payment. You will no longer have to go to the Immigration and Civil Status Office to collect it. You can just have it available to you in your CID app in the eDoc Wallet feature. Let me show you. A new update of the CID app. On the main dashboard, you will see a new feature, eDoc Wallet. Click on it. You should be redirected to the eDoc Wallet screen. On that screen, you will see a search bar, recent documents, MDAs, and document types. In the MDA section, let's select Immigration and Civil Status. You should see documents made available to you in the eDoc Wallet from that department. As shown here, the birth certificate is available from that department. You can also access this document from the document types option. In the document types option, you can select certificates. Click it and you'll be redirected to government-issued certificates. Let's click on the birth certificate document. You can view, download, and share this document. It's that easy. So you will no longer have to go to Immigration and Civil Status, will no longer have to pay bus fare, pay for fuel. We are making your life much easier, much lazier, much convenient. So with eDoc Wallet, we are bringing your documents to you. But we are three cards down now. We have the virtual ID, we have the digital driving license, we have the eDoc Wallet. But the question that I want to ask is, what else is new? Soon, you can request for your birth, marriage, or even death certificate online. CED Express. Avoid the queue and request for a birth, marriage, and death certificate online. All you need to do is go to the CED Express, click Login with CID, enter your credentials, confirm your consent, and click Get Started. You will be prompted to select the certificate you want to request. You can request for a birth certificate, marriage certificate, or a death certificate. For this demo, a birth certificate is selected. This will redirect you to the requester page. The details will be retrieved automatically from CID. All you need to do is select your relationship with the owner of the certificate and the reason for requesting the certificate. Then click Next to confirm the owner details and click Next again. As you can see, this is a self-request, so the owner details is the same as the requester. You'll be redirected to the summary of the certificate. Check the confirmation box, then click Submit. Your submission will be sent, and you can proceed to the payment on the government payment gateway. Enter your details to make payments. Once done, you can go to My Request page to download your certificate once your request is approved by the respective authority, ICS. Most importantly, you can access your certificate in the eDoc Wallet in the CID app. So voilà, just like that, no queues, And with your CID, you will be able to get your certificate in the comfort of your home. Digital government services are not just for individuals. They are also for businesses. For example, you want to apply for a business license or even renew the road fund license for one of your business vehicles. Well, from today, we have made this a much easier process. We introduce to you the BizOt portal. This portal allows businesses, companies, and government agencies to easily onboard members of the organization to transact with government e-services. Allow me to demonstrate how simple this process is. First, log in with your CID and enter your CID credentials. Once you are successfully logged in, you can begin to onboard an organization. So this will redirect you to the onboarding page, and as you can see, your CID details has already been pre-filled. So all you have to do is select the type of organization you are onboarding, then enter the necessary details and submit. The request will be sent to the necessary authority for verification, and once approved or rejected, the requester will be notified. Once your organization has been onboarded, you can subscribe users to an e-service. You can onboard another organization, or you can manage users. Click on the Manage Users button. You will be redirected to the user management page. Click Manage Subscription for a user. From here, proceed to subscribe to an e-service. Let's select the business license service provided by the Seychelles Licensing Authority and click Add. And in no time, this user can access the business license service on behalf of this organization. Mon Servis is a government online portal to help users to easily access and transact with government services online. It serves as a catalog of all available government e-services in Seychelles. To apply for a business license for one of your organization, you can do it here. Select Explore Service on the Business License Service and click Login as an organization. This will redirect you to the CID login page. And once you are logged in, by entering your CID credentials, you can select the organization that was onboarded and subscribed to the business license service on the BizOt portal earlier. You can click on Proceed. And now I am logged in on behalf of my organization, and I can proceed to apply for a business license, renew a business license, or view a business license. But how would I transact as an individual? On Mon Servis, search for the Vehicle License Service. Click on Explore Service. Click Log in as an individual this time. Again, you'll have to log in with your CID and enter your CID details. And once you are logged in, you will be redirected to the Vehicle License Service and can view your personal vehicles. Select View for more details. So from here, if you have successfully proceeded with payment of the road fund license renewal online, you can view invoice and download your discs. To download your disc, you can click on the Download Vehicle License Disc button. This will redirect you to your disc, which you can print. You can cut it out and display it on your vehicle. So this has all been done with no need to go to the SLA office. These are the URLs for accessing these services. We have CID portal, when you can download your CID and get relevant information about CID. Mon Servis, where you can access a catalog of government services. And BizOt portal, where you can onboard your organization to transact on behalf of an organization. Just to get one thing clear, as Valentina already presented, you need to onboard your organization first before you can transact on behalf of an organization. So, if you go to Mon Service and try to transact as an organization, you have to be onboarded on Bizot first. So you won't be able to transact as soon as you can onboard on Bizot first. And there is a verification process that has to be approved first. So let's say someone goes to Mon Service now and try to transact as an organization, he won't be able to do it. Why? Because you have to onboard on Bizot. eFines is an upcoming online platform designed to simplify the process of paying your fines, making it faster, easier, and more convenient than ever before. So how does this work? Let me show you. You will proceed to the eFines e-service, which will be accessible from Mon Service. From there, enter the ticket number on the physical ticket that was issued to you. Select the issuing agency, enter the issue date, then click Pay Fine. You will be redirected to the ticket details page. There, you will see the ticket details, which includes the fine information and the ticket information. If this is not your ticket, you can click Cancel. I know not everyone will want to voluntarily pay for someone else's ticket. But if this is your ticket, you can click Proceed to Payment. This will redirect you to the online payment gateway. Once payment is successful, you will receive a successful message with a receipt, which you can download to print. And with these simple steps, you have easily and quickly paid your traffic fines online with eFines. So, we often need to verify our addresses for various accounts. Wouldn't it be great if we could do this just once and have it apply to everything? Well, let me introduce you to SeAddress, a concept we are excited about. On the portal, just click Self-Declaration Process. This will ask you to log in with your SeID. Confirm. Once logged in, you will be redirected to document selection page. This is where you select your proof of address document. I will select the utility bill. Once done, this will take you to the address declaration page. Since the document type chosen is utility bill, this will prompt you to option to enter your PUC customer number to pull your address from PUC. I pull the address from PUC, put my district, and I select my utility bill, and I confirm. Once confirmed, you can proceed to the address list page to see the address you have just declared. You can view the address, uploaded documents for that address, or even change address. It can be inconvenient to constantly verify your address at the bank, particularly if you do not have a utility bill on your name. So you must get the bill, have the house owner sign it, give you a copy of the NIN card, or you have to request a proof of address letter from the DA's office. Well, with SeAddress, this task is fully digitalized. With the feature household member, the owner of an address can add members of the household into their declared address, and a proof of address letter will be automatically generated. Here is the address that was just declared. At the top right, there's a household member button. Once clicked, it will ask you to enter the NIN, email address, first name, last name, and date of birth of the member. Then click Add Member. Once done, the member will receive an email where they can choose to give consent to be added as a household member of that address. Here is the email the member will receive. He or she can click the link and sign into SeAddress to provide consent for being added as a household member for that address. If consent is given, a proof of address document will be generated in SeAddress for that specific member as shown here. With just a few clicks, you can declare your address and household members online. This is a conceptual product with the idea of providing Seychellois citizens and residents with the option of declaring their address only once. Sa seri prezantasyon DICT konsernan sa sis nouvo servis nimerik ki zot pe al byento entrodwir ti nou dernyen size dan sa enn progranm News Extra. Zwenn nou sa Zedi pour en lot progranm. Mersi pour swiv.